public People News People, Jessica Thivenin est moins belle que Thibaut. Yamina atomise, encore, la Marseillaise au cours d'un entretien accordé à VD Buzz. Yamina, les princes et les princesses de l'amour 8, confiait trouver Jessica Thivenin physiquement bien en dessous de son mari Thibaut Garcia. La prétendante de Moudja, alors critiquée de toutes parts, s'est justifiée. Jessica, les Marseillais. Yamina risque bien de faire parler d'elle encore longtemps. La prétendante de Mujda dans Les Princes et les Princesses de l'Amour 8 a un caractère bien trempé. C'est ainsi en toute décontraction qu'elle confiait lors d'un entretien accordé à VD Buzz trouver Jessica Thivenin, plus moche, que son mari Thibaut Garcia, avec lequel elle attend un deuxième enfant. Thibaut il est trop soigné. Genre quand je le vois avec Jessica je me dis elle a pas honte d'être plus moche que son mec. Genre pas plus moche physiquement, mais plus moche en termes de s'apprêter. Je trouve Thibaut il est ni grec à pas un p qui dépasse, il y a tout qui va. J'aurais trop peur d'être avec un mec comme ça. Je me dirais tu sens meilleur que moi, tes cheveux ils sont mieux, lâchait-elle, afin d'atomiser Jessica Thivenin. Des déclarations qui ont fait grand bruit. À tel point que Yamina a été contrainte de se justifier sur ses propos. Elle confirme que le physique n'est pas le point fort de Jessica Thivenin. Et donc là, juste pour énerver encore toutes les personnes, j'ai envie de vous dire encore une fois, Jessica est moins belle que son mec. Mais, elle se défend d'être méchante. Vous m'insultez parce que j'ai dit du mal de quelqu'un. Je ne sais pas, genre tu reproches à quelqu'un mais tu fais la même chose? Je ne comprends pas. C'est pas grave, mais au-delà de ça, certes je n'ai pas été très douce, et très flatteuse avec Jessica. Mais il y a tant de bonnes choses à dire sur elle. J'ai flatté Thibaut en fait, mais ça les gens ils ne vont pas lui dire que j'ai été gentille avec Thibaut, a-t-elle confié, sur ses réseaux sociaux. Ah, la célébrité et ses revers, Jessica, les Marseillais.